coba ya. Coba. Ini Firman buatan Jerman. LPG 1500 cc. Diesel generator. Ini hidupkan dulu guys. Hidup. Nah, untuk colokannya. Ini sekarang sedikit. Ini untuk gensetnya, generator 1500 watt. Ini knalpotnya. Oke, ini apinya. Sini, di businya ini jangan kepanasan ini. Ini minyaknya sudah diisikan sama tadi. Ini peringatan. Oke guys. 30 guys. 3 PK 3,50 HP. SFS 90. Ini pancing dulu guys. Guys, sudah dipancingnya, sudah ditutup. Oke. Gasnya. Gas. Oke, kita tinggal hidupkannya. Sini.